Surah Al-Ghasyiyah, halaman 592, ayat 17. Afala yanzuruna ilal ibil kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak memperhatikan unta bagaimana diciptakan? Ibil ko unta secara umum. Apapun nama untanya, barapun gadangnya, ana mereknya, banalah kualitasnya, namanya ibil. Tapi untuk nang gagah-gagah, rancak-rancak namanya jamal. Untuk kurban nan gadang kediagihan untuk sebagai kurban namanya budana. Untuk yang digunakan untuk transportasi namanya air. Seluruh jenis-jenis unta itu ibil. Nah, Allah menyuruh perhatikan. Aku yang kajuak kini salah satunya, perhatikan. Di Arab nampil yang dake unta. Pertama unta itu kalau diceliak pertama kulitnya. Allah surah perhatikan. Ada dalam kitab namanya I'jazul Quran, Mu'jizat Al-Quran. Salah satunya Mu'jizat Al-Quran itu tentang ketika Allah menyuruh perhatikan unta. Nampak di situ Mu'jizat Al-Quran. Ternyata unta ko barang paling elok, binatang paling elok dibanding binatang lain. Unta ko lah paling elok, paling patuh. Unta lah paling patuh. Sehingga dalam hadis disebutkan fa innamal mu'min kal jamal. Dalam hadis Ahmad At-Tirmidzi, orang beriman tu bantu unta. Yang bagaimana? Yang dicucuk hidungnya. Unta kalau lah cucuk hidungnya, kama dituntun nyopai. Itu kan ujung hadis daripada awal hadisnya tu, berpegang teguhlah kalian kepada sunnahku. Nanti akan ada suatu zaman orang banyak meninggalkan sunnah Nabi, maka peganglah sunnahku itu dengan kuat, dengan gigi gerahammu. Paciklah sunnah tu dengan kuat, dengan gigi geram. Iubana pacik kuat-kuat. Jangan sampai lapih. Ujung hadisnya tu fa innamal mu'min kal jamal. Orang beriman tu bantu unta yang dicucuk hidungnya, yang kemanapun dituntun dia akan pergi. Kalau itu sunnah nabinya patuh bentuk unta. Kalau lah dituntun ke sunnah nabi, ko menurut nabi hanya patuh saja bentuk unta. Orang beriman tak muah. Ko contoh ya, misalnya kan ada sebagian tempat, tapi itu tak betul tu dah. Menjadikan tak boleh magih kupon pekerja. Kanton. Kupon ko khusus untuk orang kerja wah, dari daging hewan kurban. Nah, dibaca lo hadisnya, lah tahunya bahasa dilarang. Lah sudah dibaca hadis ko, hadis riwayat Muslim, hadis sahih. Dia apa-apa ibu-ibu kita bersama kalau terdengar hadis, kita musyawarahkan dulu. Boleh mana itu musyawarahan hadis? Hadis di musyawarah dulu. Apa kira-kira di kita kok? Malu boleh hadis Nabi di musyawarahan? Sentiang nama hadis siapa tu? Nabi melarang. Apa di kita? Tu walaupun bahasanya tadang rancak ba di kita, tapi itu dosa ngecek itu. Deknya lah dilarang. Jangan kecilnya. Apa di kita? Nah jangan kecil Nabi, apa di kita? Lah terang aku jangan gua akan jaleh lah. Jangan kekerjaan yo. Itu nama tua. Apa di kita aku nak batu ada apa di kita. Apa di kita nama sama. Hadis ko kita kerajaan gua indak. Tu nak donan sadurako tu orang. Durhaka namanya tu. Orang beriman kau bantu unta. Kalau lah kecil Allah jelas, tak boleh dah, tak boleh di Nabi. Ayolah, tu orang beriman. Allah nak menyuruh, yo hadis.
Unta tu kalau lai cucuk hidungnya walaupun badan no gadang lah, bisa na mendongkak ke sebenarnya. Cuman dia ndak amuah dah. Kalau lai cucuk hidungnya nya patuh sen. Patuh bana kah. Tu makanya Jamal tu sempurna dia keindahannya lahir batin tu untuk. Dari segi fisik untuk ko rancak, dari segi batinnya rancak patuh sangat. Cula anak dapat anak rancak, gagah, patuh lah, senang tak tu? Senang. Nambe dona bantu no kurang, pahlawan no ala paniang tu. Tapi kalau bantu lagi gagah pahlawan, alihnya kayak rok cik lain tu, lagi gagah biarlah konten. Untuk kau sudah bantu nya rancak, nyelok lah. Orang beriman bantu untuk. Sifatnya patuh penurut. Kemudian Allah surah perhatian, kita ringkas saja. Pertama kulitnya. Untogo kulitnya apa ibu? Tidak ada pernah untogo padang pasir tu, walaupun sampai 50 derajat Celcius, tidak ada pernah untogo kepanasan. Langit nari hai, tidak ada ngecek. Bajamu dari pagi sampai senja di tengah panih tu. Lah kangian orang di mana taduah kau tak ada punya untuk kau sampai taduah dah. Cuma jalan saja. Bajamu awak celah tagak kan haji gini angek kau. Tagak agak sajam sana. Kau nak tertilantang paniang sana. Untuk tak ada pernah pingsan dek kepanihan dah. Dan dingin di Arab tu saudara dingin loh. Tak lo pernah untuk kau influenza sejak dingin. Untuk influenza dek dingin tak ada dah. Kalau manusia awal influenza pak, ayah lah akan angin lah cakap. Untuk nak ada kena influenza dek dingin, berapa dingin di Arab tu. Ternyata rahsianya Allah ciptakan di kulit. Kulit untogo keistimewaannya Allah pas hari angiknya dingin. Sehingga saju walaupun angiknya tu, nya saju asaninya tu nya. Pas hari dinginnya dia jadi selimut. Angik. Kalau ada lah punya selimut mana tu encak tu. Punya jaket lah. Pas hari angik nya jadi dingin. Kan hebat. Kalau ada orang bisa menciptakan tu ya sentiang. Pas hari angik, macam jaket satu ribu pak sana. Cuba kau jaket mahal. Walaupun angik hari di dalam tetap sajuk. Pas hari dingin nyongik. Tu kehebatan kulit. Kemudian apa lagi? Punuknya. Untuk kau kan berpunuk lah kan. Punuk untuk kau kulit asli. Kulitnya kulit asli. Dan itu jok tampek duduk. Punuk kau tampek duduk. Akan dua je. Dan isi di dalamnya air. Karena untuk kau minum disimpan di punuk tu. Kulitnya lunak air. Kan kulit lah. Di dalamnya air apa rasanya? Macam duduk ada teh. Sanang wayu air na, wabuai ada teh. Air di dalam tu. Kojok asli kulit engkau. Bukan dari buatan kulit, asli kulit tu. Dalamnya ya lunak tu. Barana lah kau onjak-onjak adalah suah sentenya. Kau onjak-onjak jalan lah suah ada teh tu. Tak ada sakit ikut ada teh. Kenapa? Memang itu kehebatan punuk. Dan punuk untoko apa ibu? Yang ketiga keistimewaannya dari minum. Untoko sekali minum bisa untuk sebulan. Sekalinya minum tahan untuk sebulan. Artinya Yowana elok laku untuk hemat. Kendaraan paling hemat. IC gak sekali sebulan lagi orang isi. Awak punya Honda gini sekali orang misi. Berjalan lah tarikh tak. Sentah misi. Lu rusak jalan gele. Dan untuk tak ada rusak-rusak. Sekali minum untuk sebulan. Memang sangat bagus untuk transportasi. Paling hemat. Bahkan untuk dari Makkah ke Madinah, perjalanan dulu orang dulu tu. Seminggu. Makkah Madinah tu. Itu bisanya sanggup sampai 500 kilo tanpa makan, tanpa minum.
Barai kelok laku untuk. Coba bawa kawan gini 5 hari 5 malam tak makan minum. Kau nak marabo nantah kah? Anyo membawa baban kah? Membawa baban. Bisanya tak makan dan minum 5 hari. Tu kehebatan tu. Di mana selanjutnya? Kakinya. Kaki unta ko keteknya Pak. Macam lah. Badan gadang tu. Unta ko bisa barik 1 ton guys. Gadang nang gadang tu 1 ton lebih barik. Tapi kakinya ketek. Kakinya ketek. Baban di atas tu bisa sampai 500 kilo. Taluknya mbok. 500 kilo. Tambah badan no 1 ton. Baral barik badan tu. Lah tabo 1,5. Kaki ketek. Tapi tidak ada tawanam kasiak tu. Tak ada kakinya tawanam. Awak kaki lagi lebar. Tapak ke. Jalanlah ke kasiak kena tawanam kaki tu. Tawanam. Maka tidak bisa tawanam baban no sabarik tu. Awak 70 kilo barik badan awaknya Pak. 80 lah. Nah normal 70 80 kilo. Ada 60 ke kan tuan. Tawanam juga dikasih. Ikut 1,5 ton. Tak tawanamnya lah. Itu kehebatan. Kemudian ada matonya. Untuk aku matonya punya selaput khusus. Kalau tidak ada pernah kejadian untuk aku kalimpanan. Ini kasih tadi. Bermain-main dikasih tadi. Berjalan dikasih aja. Tapi tidak ada sejarah. Bah untuk lah sakit lo mata kalimpanan tidak ada lah. Karena ternyata punya selaput khusus. Kacamata. Kalau tiba badai pasir, kacanya kau turun. Otomatis. Kalau tidak ada lah barasia hari, kaca kau naik. Punya selaput matanya. Pi bening. Walaupun badainya tu, no jalan saja. Hanya bening nampak jalan muka tadi. Kemudian alai susunya. Ternyata susu unta ko susu terbaik di dunia. Paling mahal. Beli susu unta. Mahal harganya. Sebab tu ketek tu 20 rial. 40 ribu. Itu mahal susu unta. Dan terbaik. Makanya jarang orang jual susu unta. Susu ko mahal. Dan memang tidak diekspor. Kalau kami minum susu unta asli itu. Paina awak ke peternakan unta. Kemudian kencingnya. Bila ada diminum rupanya. Padahal kelok unta saja. Susunya boleh minum. Kencing unta kau ubek rupanya. Kalau secara medisnya lah diteliti orang ini. Ubek kanker. Ada 2 suku dulu datang ke Nabi. Ya Rasulullah. Ini sakit. Aku cakap Nabi pergi ke kandang unta. Ambil susunya. Campuan je kencingnya. Rupanya ubek. Zaman dulu Nabi lah magi tahu diteliti orang kini rupanya ya ubek. Ada orang sakit kanker. Kankernya kolah kanker ganas. Paginya kasinan. Ini kan baca campur aja susu. Dia beliau kau dek samangai mungkin. No kencang tu sado no. Sakit ko betul na. Ino no minum tu na. Ndak baca campur, ndak canya. Campur lah jauh. Kayaknya campur aja. Baru setelah tu minum susu. Sebenarnya campur dulu. Campur. Tu kau ubek. Kencing unta saja ubek. Kan memang jamal. Ya indah untuk rancak. Kemudian Pak Ibu. Asipai untuk kau nak rancak. Itu kita ambil. Tazkiyatun nafsnya. Ada namanya tabah seperti unta. Amat tabah seperti unta tu. Barana baban dilaki engkau keduanya. Dan unta tak pernah mengaluh. Itu sifat unta. Kan 500 kilo dah. Jangan laki engkau kedua 500 kilo. Jangan marik lah. Marabo boleh lah. Bakal jauh orang tu. Unta ko sabarik tu babanan yang saja. Dan unta ko punya sifat apa? Kalau kuat jalannya. Dan 500 kilo tu sanggupnya berjalan tanpa berhenti selama 3 hari.
Bayanglah, 3 hari 3 malam bawa baban 500 kilo tanpa berhenti sanggupnya, tanpa makan, tanpa minum. Tapi kalau lah lebih dari itu dinaikkan ke punggungnya, nya ndak lo bangi dah. Aniang sih. Cuman di ma paneknya berhenti. Paneknya berhenti. Beko nampak saya dari matonya ini lihat. Ah itu untuk Bapak. Masya-Allah. Caliak sematonya. Kalau lah milih matonya, itulah kebarian. Tapi nama ngaluh ndak pernah untuk ada. Apalagi melawan ke induk sama. Aku beraja wak kau untuk. Kadang wak lah balabiah karajo seketik tabaco. Sajak tadi ambo sana karajo. Yang lain tak ada dah. Kalah lawak je untuk. Apalagi ibu-ibu. Kalau lah bangi baca karajo ke sadana. Nampak dah awak namanya pu si kuda. Masak ambo lah. Ku karajo. Udah tak do cik Allah je dah nak kata. Amang alo dua sudah tadi main apenya. Untuk sabarik tu baban 500 kilo lebih. Aniang saja. Bekot lalatiahna no ndak talok dinyo cuman mengecek ndak muah dah. Ndak melanguh-languhnya dah. Titik saya matonya. Ibu kalau la talabiah kalau je nangis lah. Tunggu siapa tanya mbak aku nangis. Ana mengaluh-ngaluh nak uliah. Jangan kalah lak peruntuk. Jangan pernah mengeluh. Kemudian alai kelebihan untuk ko ingatannya. Aku yo luar biasa untuk daya ingat. Bau untuk tu aku penelitian kau. Berjalan 1 tahun berjalan. Kau berhenti tu jalan. Tapi jauh perjalanan tu 1 tahun junto. Pulang balik tak perlu tunjukan jalan kenya dah. Tahunya padang pasir tu kan data negari tu. Tak tentu nama jalan tak ada pakai aspal tu dah. 1 tahunnya berjalan tu. Balik pas balik ke rumah. Tak perlu ke dia jajan. Tahunya jalan di mana pai cukup. Sadonya tu. Baralah kekuat daya ingat unta. Awak sekali ke negari itu baru. Kalau ndak kawan ragu je konten. Kan kurang lah. Cuman itu nak parah mana doh. Ada yang parah. Atuh. Lupa jalan kamu saji. Ayo kau nak dona, lah pikun lah kayak kau. Untuk 1 tahun jauh jalan, balik tahunya pula jalan ke rumah, ke kandang. Iko ndak bara jauh dari rumah saji, rumah lupa jalan ke rumah saji. Namparah no alai, lupa jalan ke rumah saji. Lupa jalan ke rumah ranggai kai. Sajak babini kau. Tak tasila orang kai. Lupa jalan ranggai. Kau ya wahayo. Kurang nakal no peruntun. Untuk ni tak perlu lupa macam itu nah. Kelebihan untuk kau suara. Untuk kau jarang berbunyi. Beda je kudo. Kudo kau sedok sewantanya. Meringkik. Maknanya gagahnya manggak-manggak sifat kudo. Kalau untuk karajo yang banyak. Suara nak orang. Tu aku kira makasih. Kalau untuk kau nyoba karajo, bawa baban, bawa jalan, ngecek-ngecek nak orang. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadaita qalbi, syukran.